Dziękuję za liczne przybycie. Pragnę zdrowić wszystkich bliskich znajomych. Ten wieczór ofiaruję swojej wnuczce Ajusi, która tak bardzo, będąc na wakacjach, pokochała poezję swojej babci. Pozdrawiam wszystkie moje dzieci kochane, które są daleko i bardzo Państwu dziękuję za liczne przybycie. Jestem bardzo wzruszona. I zapraszam do odbierania świata widzianego moimi oczami. Życzę miłego przeżycia mojego wieczoru. Dziękuję. Czerwone berety w zapomnienie poszły. Polak najeźdźcą, honor utracony, odbija palce jak kiedyś w Kenkarta. Młodzi wyemigrowali, by nie być tego świadkiem. Fałsz, obłudy, nadejść mógł kres. Wieszczu Władysławie, któryś tak Polskę ukochał, z listy patriotów skreślono cię. Odzyskasz honor i sławę, to my weźmiemy pióra jak bagnet na broń. Nie trzeba nam krwi, unijną miłością splączemy ręce. Korzeni nie damy podcinać.
będziemy wołać jak jedna rodzina. Przeszłości krwią zbroczonej już nigdy więcej. Za tą dłoń podniesioną nad Polską, kula w ręku. Ogniomistrzu i sercu słów, poeto, niech pieśni troska. Dzisiaj wiersz to strzelecki ruch, okrzyk i rozkaz. Bagnet na broń, bagnet na broń. A gdyby umierać przyszło, przypomnimy, co rzekł Cambron i powiemy to samo nad Wisłą. Wakacje, czerwcowa niedziela, zapach akacji przez okno werandy się wdziera. Z klasztoru słychać pieśń pobożną, a babcia smaruje chleb masłem. Jakiś kawałek też pomidora, masło ma smak taki wolny i wszystko smakuje niepowtarzalnie, a przy tym tak mocno pachną akacje. Churalne śpiewy coraz bardziej słychać. Pod nogami trzeszczy piach i kamyki, bo droga jeszcze dobrze nie ubita, a furmanek pełno pod płotem stoi.
Na stoliku herbata niedopita. Kot w upale zwinął się na kurze, a babcia z pięknie uczesanym koczkiem gładzi małą główkę ukochanej wnuczce. Rozmawiać o śmierci. Dożyła 94 lat i było to bardzo dla mnie takie przyjemne, jak patrzyłam, że całe życie czytała książki i bez okularów jeszcze. Czasami przy lampce, która się przesuwała, leżał kawałek młotka bez tej rękojeści, żeby obciążyć. I była taka bardzo kochana. I dziś ja się tak bardzo cieszę, bo też doczekałam się wnuczki. I mojej wnuczce ten wiersz, nie wiersz, tylko ten wieczór dzisiaj dedykuję. Przyjechała na wakacje z Hiszpanii i mam taką ogromną satysfakcję, że nauczyłam ją mówić po polsku. I podczas tych wakacji chodziła i wołała za mną: mamusiu. Co było ogromną dla mnie zapłatą. A Janusiu, pozdrawiam Cię i życzę Ci, żebyś zawsze była taka kochana i kochała babcię. I ponieważ jest listopadowy dzień, wspominamy w listopadzie ludzi, którzy odeszli, pragnę Państwa zapoznać z wierszem, który napisałam, jak umierała moja siostra. Uczucia. Długopis nie chciał pisać, kiedy smutną myśl wyrazić mi przyszło. Zobaczyłam lęk w twoich oczach, inaczej patrzą jakoś. Czasem są obecne, nic nie uchodzi twej uwadze. Uczucia na rozdrożu co dnia stają, serce się waha, co weźmie górą. Którą podążysz stronę? A tak by się chciało na nowo i po staremu odtworzyć życie, moja najdroższa Barbaro. Mieliśmy z mężem przyjaciela. Miał korzenie cygańskie, był bardzo kochanym człowiekiem. I też tak napisałam taki wiersz, jak on walczył o życie, niestety odszedł. Ale pragnę Państwa z tym wierszem zapoznać. Januszowi. Pojawiła się na krótko wiosna. O świcie słychać było ptasi śpiew. A teraz na drzewach znowu szać. A ja nie mogę spać. Cygański tabor w pamięci mi został. Złote karety i szafy ozdobne. Niedźwiadek w łańcuchach skrępowany wędrował. Już w bokach budzi się życie, a ciebie uśpiono. Więc obudź się, wstań i zagraj, mój piękny cyganie, tę wioskę sprzed lat. Wołam, krzyczę, o życie walcz! Wstań, śpiewaj i tańcz. W ogniska blasku i pięknych gwiazd pragnę Cię ujrzeć, choć jeszcze raz. Dzień, ołowiane chmury pochyliły się nisko, cicho w uszach, tylko szum słychać, ponuro i bardzo smutno. Kot zwinięty w kłębek, pies śpi i mocno chrapie. W radiu wciąż to samo, krwiożercza polityka. Jeszcze trochę, pewnie będą wieszać. Do południa mówią, że białe jest czarne. Po południu odwrotnie, słowami się bawią naszym kosztem. A my naiwnie czekamy,
naprawdę nawet w Rosji drukować przestaną. I wciąż tak kapryśnie, a my czekamy bardzo, aż słońce kiedyś zabłyśnie. Niedźwiadka snem by zasnął i obudził się znów.